Ay, Insyo, madya daw digdi. Kaki-aki mo pa nag-aadal ka ng magkweting. Lo, grabe ka man. Para ko nagkakawat ni kweting na. Radyo bagay rin pigbirik-biri ko. 13, 32, 13, 32, 13, 32. Ang kisiki ay... Yung pala dyan. At ang kisiki ay... Uno ka. At ang kweting naman. Ay, iyo pala diyan ang sinasabi mo. No problem. Aw, iyo ba kain nung diyan digdi sa iriga, sisigi ay baga. Kunyan, radyo, ronda. Anong kunyan? Ay, lo, ako na music, ako na music. Easy, tataydo, easy, tataydo, no. May balita na, may music pa. Aw, iyo. Abeta, pili ka na. Ta, AM agkuman palan music. Simply the best. Ala, kusog-kusog ka. Sige, pakusog ka. Amo talaga. Agko na music. 13, 32. Ay, nako. Perti man, ano? Niso, perti. Sabi ko na sa'yo mo, lo. Ika kaya, witing ka, witing. Puro ka witing. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa Gudmunian. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa tuyang tamang oras, 3 minutos makalampas ang alas 8 nin pagkaaga. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier. Pera Padala. Ang oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Pamilya Padala, ML Kwarta Padala, mula sa M. Lulier, mabilis, madali, maaasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan, sa M. Lulier, ang pinagkakaingatan. Padalang kinakailangan, lapis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta Padala, Pamilya Padala, padalang galing sa puso. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon.
Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sabay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pala lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protect
Acertado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Nakagat ika sa ayam, Iravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos, Iravax mo na yan. Magpapakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. 699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, 499 sana. Ang kuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya't mayang na. Saadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bawi na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfalor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani Sayusant. Mga karonda, madangog na sa programang Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Pet sa 19 kita kan bulan na Septyembre, aldaw kita nin Webes. Saod sa siyudad po kan Iriga kon may isa saod. So mga mayong isa saod, mag-isip-isip na sana kung paano makakuanin pansaod. Iba niya to sa lado technical si Chabe na obra, sa information si Ricky Sagayap, sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon, asinman si Engineer Abilindon Toralio, ang samuya pong Chief Technician. Ang iba biglang nagaruluwas ng unyanda, ngaya nag-iinit-init na ang panahon. Suod grabe so oran, makusugon, kan maalasais na. So, ibang mga taga-Bato, ugmahon ta, nagbisita palan si Governor Luigi Villaperte saka si Yasi Prisman. Kuman sa evacuation center na nanaunin relief. Nagray nangod sa mga taga-Bato. Ano man dawan ipinanao ni Mayor Junjun Sorilla? Baka mga pansit Bato. Ay,
Ay, nagpaparapapugi na naman po ang mga politiko ngunya na mga panahon. Duman nga ni sa siyudad Canaga, tambak na tarpulin kan mga makandidatong senador. Yun na sa mga pigapod na paepal. Nadalan ko sa TV kaso Banggi. Mainit ang direskusyonan manunungod kay Vice President Sara Duterte kung pinag-ano kayo ni so pundo. Itong sinasabing intelligence fund kan Office of the Vice President. Grabe man ang depensa ni Congressman Marcolita. Kapigigisama ni Congressman Abante. Papabayaan na. Paragisahon ang mga kinukuang nag-aatindir dyan sa Kongreso. Kumbaga, suhay naman sa parte kan sa indang trabaho. Kan trabaho kan congressman, kan senador, mag-ibonin lay, bako na magpara-imbestigar. Maray lamang kung ang investigasyon may kinakaabutan man na tultol, halos mayo man. Kasi iba nga ning nagkakurulong, may mga kasong plunder, nakakaruluwas man, nakakalibre. O, ang mga nakasuhan ba kay Tunin plunder, si dating Presidente Erap Estrada, si dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo, si Senador Jingo Estrada, si Senador Bong Revilla, kaibahan pa so Senador man na taga Bicol na parakudita, si Senador Gringo Nasan, ano ta nagka-relibre ini. Yan po ang hapot dyan. Kaya nagluluyan pagtubod kan sa tuyang mga kababayan, pag-arog kaya na ang mga lawbreaker, maray kon sa kuryente ta igwang circuit breaker. Angon yan mainit na isyo laban sa kaso Reco 3. Tadaing hotahot na pagparalangkaw kana singil sa kuryente digdipo sa enterong Cabe Ridge area. May ipinaluwas na naman na pasabot notisya ang manehmento kan kaso Reco 3 na subuot ngunya na bulan na Setyembre, malangkaw na naman ang singil ninda sa kuryente. Yan lang. Magpaluwas nga nin memorandum ali sa Energy Regulatory Commission bakong kamusa naman ang nagpaparapaluwas nin sa diring taripa sa singil sa kuryente. Nganing an mga taga Kasoreco 3 day magparareklamo. Tadang raya na ba kita sa mga nangyayari dyan sa laog kan Kasoreco 3. Sabi nga ni Ken, ultimong si Acting General Manager Willie Boksit, pigpaparaapod ng kopsit. Bako ng boksit. Talagang magabat sa parte po kan mga member consumers. Ang nangyayari ngunyan sa laog kan Kasoreco 3. Okay lang ko tayan, basta tultul man ana sa indang serbisyo. Pigpaparasabi ninda na triple A na ang Kasoreco 3, ano tasigaan langkaw sa singil sa kuryente. Napapasain ang mga pinaghahagad nindang mga kung ano-ano na sana pong mga charges. Igwa pang buffer fund, igwa pang convenience fee, igwa pa nin franchise tax, may business tax pa. May subsidy pa sa senior citizen na kinukuha sa mga member consumers, ay ano na yan. Kaya siyempre maangal ang mga member consumers, ano-ano na daw sa nangyang mga charges na inimpig paparahagad sa samuya. Sa bako sa naman po ang mga negosyante, saradit na mga namamanuan, saradit na konsumidores, ang apektado ka ini.
halos gabos na nagkukonsumo kan supply nin kuryente halos hali sa Casoreco 3. Naray nga ningon yan ta dahil gayo nagpapara brownout baga duman sa ano yan Santiago digdi po sa syudad kan Iriga. Pero nasusupog pa-brownout ang Casoreco 3. Masakit po pag-arog kaya na sistema. Grabe na nga ni kamahalan kan presyo kan mga barakalon, dagdagan pa kan kamahalan sa singil sa kuryente ay pangyayari. Ang bilog na ringkunada, nakatutok na, Kipili para Sena. Hoy, good morning Mampalan ki dating Congressman Sal Fortuno. Man ki Vice Governor Sal Fortuno Jr. Siyempre ki Ma'am Ju Fortuno. Kung minsan makonsuelo pag nagkakaharampangan na grupo kan mga media. Kasud yaon sa ibang mga miyembros kan media digdi po sa Ringconada area. Dating konsyal sa ni Maestrado kana siyudad din Iriga. Sabi man kay itong sarong media dapat niya magbilog kita nin grupo na itong mga nakulong na miyembros kan media. Yan simbag ko tulos niya ko pwedeng bilugon taan na convicted media party list. Saro man kontra. Iba ko man nga akong convicted. Nakulong sa naman nga. Ay, pambira nga. Pero nga maluyan party list na mahahamanta. Tapos, saro man na Deji. Makahampang ko, duwang Deji. Sige, ang pangantsaw na nag-aarok na ang signal. Alagad, dahil mo nagbuburot-but lamang. Sinig pa para kantsawan. Iyan, sigan papurog. Ay, pambira. Kaya minsan, digdi talaga sa kinaban. Nadakal ka patuyaw. Nagpapara sa ragin-sagin, maski po sa mga media. Diba, mga sagin-sagin? Ragos po kita digdi sa tuyang programa. Ikaw kayang nag-upload hali sa Malacanang. Nag-upload ko na dagos an run after contribution eviders ka na social security system. Digdi po sa syudad kan Iriga. Sabi ko man niya ko inda sana ta dro diretso niya ako digdi sa studio. Kung may pagtitiri po na sa mga bihikulo na kahilera na dyan sa may social security system,
Tiding Dagos. Oy, good morning kay Mama Janet Benga an branch head kan sinambit ng opisina. Siyempre kay Ma'am Sia Altamera Moreles. Digdi po sa siyudad kan Iriga ang mga business establishment ang nagkakapira kung minsan makasuya para sa mga nagbabakal ining sa grocery, magin itong mga hardware materials. Tama itong sabi ni dating alkalde Jones Belsa kana Banwanin Buhi na kung ano-ano na sa nangayaan pinagbabawal basta malaog ka dyan sa mga business establishment, ano man nga digdi sa Iriga, grabe man ngaya. Naglaog nga ako sa sarong hardware dyan sa Indong Siyudad. Kung ita pinatanggal pa nga sa jacket ko. Kadakol ang mga bawal, maski ang shoulder bag, ay ano na niya ako. Tapos, iniman pati yung mga tindahan, mag-drugstore, o ining drugstore, botika, hardware, tapos ining mga grocery. Habang susuya baga kan sistema, mabakal ka, pagpaparasabihan ka, next counter. Pag abot mo na naman duman sa sarong counter, next counter, another counter. Ay ano yan, garo counter clockwise ang ginigibo nindo sa mga customer. Dapat pagbisitahon man po ini kan Department of Trade and Industry digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Bakong makatawo ang ginigibo kan ibang mga tindahan, mga business establishment digdi po sa siyudad kan Iriga. Maglawag ka sa darakulang mulay man pigpapara halian mga knapsack na yan o bag kan mga mabakal. Only in Iriga City. Makasusupog baga at ang aning nakakantsawa na po ang siyudad nin Iriga na siyudad nin Pinalidad. Sa kada mag-park, titikitan. Mariray ko na nga ningon yan, tabako ng grabe ka na mga panahon, malala. Pero man giraray, sige man baga giraray ang panghagad. Okay lang ko tayan kung na koleksyon, nagdadagos sa mga proyekto. Tapos nauhusay ang siyudad nin Iriga, pero kung pag-uugali kan ibang mga may sadiri nin business establishment digdi po sa siyudad kan Iriga, bakong makatarungan, bakong consumers welfare ay dapat yan ang tawanin solusyon ni Vice Mayor Edsel Serrano Di Maiwat saka ang chairman kan Committee on Public Utilities. Pagtagalibot-libot man po nga ni kamo ang aning maraman nindo kung anoan namamatian kan mga parabakal. Makasupog digdi sa satuyang siyudad pag-arog po kaya ng sistema. So mga priority lane, mayo na. Minsan iskaramot sana bagan mga tindahan mga drugstore. Pati ning mga grocery store. Kung minsan nag-aarabuso naman po ang may sadiri. Sabi kay itong gwardya ka na mabakal ako sa sarong grocery store digdi sa siyudad kan Iriga na dakulao na mayamanaw na may sadiri. Chinese? Basahon mo nga sir ang nakasurat ay pambira. Ano kita grade 1? Kung maglawag pala dyan, mabakal itong tugang niya tong itom. Sumabi baga, dahil ako tataong magbasa, kaya palaugon mo ako, tamabakal ako, bakong kung ano-anon pagparayam-yam mo sa ko. Ay indang buhay tayo ni, kaya ang Pilipinas, sabi kan iba, sakupo na kan China. Mas maray ba ngayon pasakop na sa China? Sabi man kan ibang mga paratinda, ay dahi ngaya. Tayo pwede, kung China ang masakop. Mas maray pa ngayon Amerika, dollar pa ang kwarta. Saka kung China talaga ang masakop ka na Pilipinas.
napod kan mga Pilipino, puro na tugalsik. Mawawara na sa pagka-Pilipino. Saka, siyempre, ang ugali man kan mga Pilipino, kung sakupon kan China, magiging Chinese naman. Mayo na bagang padumanan ang sa tuya pong nasyon. Pag sinakop niya ako kita kan Amerika, hindi siyempre ang napod kan pulis, yo is pulis. Ang napod kan kapgo, yo is kapgo. Mababaguan pangaran kan Pilipinas. Pudunan na Pilipinas, RPUS Nation. Piga tawan doon man kan opisyales kan Department of Social Welfare and Development digdi sa Bicol na saruan Bicol Region sa igwanin pinakadakol na benepisyaryo kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program o PORPIS. Sa naging pataratara ni Norman Islaurio, Regional Director kan DSWD Field Office 5, pigpahayag kay ni kan nakalis na taon 2023 ang allocated fund para sa PORPIS ang nagpakol sa 8.26 bilyones na pesos. Kung saan nasa 409,909 man ang funded household beneficiary na nagpapahiling na ang Bicol Region ang classified kung maigwang pinakadakol na household beneficiary o pinakadakol na tios. Para man sa presenting taon, ang allocated fund ang nagpakol sa 9.19 bilyones pesos para sa cash grant kana PORPIS, mantang ang na-disburse ang nag-abot na sa 4,041 bilyones de pesos. Sigun pa sa opisyal, dagos sa indang reassessment sa mga miyembro kan programa, tanganing matutukan kung sisay talagaan mas nangangaipuhan in tabang. Pega serto pa man ni Laurio na ang sa indang ahensiya tanganing magtaunin suporta sa mga pamilya, jóvenes asin iba pa tanganing mapauswagan sa indang mga buhay asin makahaawas sa kapagtiusan. Sangon niya, nakasentro ang DSWD sa pag-utob sa mga kasuguan kan gobyerno para sa ikakamarhay kan mga namamanwaan na Pilipino. Nagapartiman kana sarong opisyal halis sa DSWD ang mga pangenot na basihan tanganing maging benepisyaryo kana walang gutom program. Sa naging pag-atubang sa mga membros kana media ni Mark Senro Villena, Planning Officer 2 kan DSWD, sinabi kay ni na dahil na eligible ang aktibong PORPIS asin mga graduate na kana programa para sa walang gutom program na sinusulong kan sa tuyang gobyerno. Daw ang arog kay ni may exemption pa man giraray dahil ta kunday mapapakarhay ka na dating membro kan PORPIS ang sendang kabuhayan matapos tanggalon sa listahan dahilan sa pag-abot kan 18 anyos na ang sendang aki. Masasabi pa man giraray na eligible para sa walang hunger program. Sigon ki Villena, depende pa man ini sa isinasagibong assessment kan sa indang ahensya kung sakaling makaibaan sa rong individual sa nasambit ng programa. Sangon yan, ipinipirit man ni Villena na ang listahan iyon ginagamit kan mga ahensya para sa mga programa sin serbisyo kana sa tuyang gobyerno.
Samtang suportado man kan mga lokal na gobyerno sa Camarines Sur ang pangapudan kan Department of Social Welfare and Development na tapuson ang child labor sa nasyon. Magarumduman pinaglunsar kan DSWD ang strategic help desks for information, education, livelihood and other developmental interventions social against child labor program. Ang nasambit ng programa iyon may kamauutan na tuldukan ana paggamit sa mga kaakian o sa perita na pagpapatrabaho sa mga kaakian. Na nagiging dahilan kan sa indang pagkaka-expose sa dai magayo na sitwasyon, pagkaraot kan sa indang salud, asin pagdakula kay bahana ang epekto kan sa indang pag-aadal. Nakapalaman mandig diyan na nagkapirang komprehensibong programa sin serbisyo na nahiling na mapugol sa child labor arog na sanaman kan intervention kan gobyerno asin regular na dialogo sa mga komunidad. Apera digdi makakaresibi man intabang pang edukasyon asin pangkabuhayan ang mga nasambit ng profile child laborer sa nasyon. Alagad antes niya ton tapuson ang sinambit ng barata. Nasa linya man si Karondang Raquel, pasok. Salamat sabi Karondang Pilit. Good morning sa inyo sa Kabasilan Tabay. Sa tuyang dugang informasyon sa natin lokal, halos sa abuton sa 800 million ang kabilugan na kantidad sa mga asset ni Alice Goo sa akong complete order kang Anti-Money Laundering Council o MALC. Iyan mismo ang ipipahayag ni House Appropriation Committee Vice Chair at ang Bicol Representative Congressman Attorney Ken Bungalon sa pagsalong sa naunang kita ng professional budget kang AMLC Secretary sa kusubuot complete order ang kang AMLC ang mga bank accounts na nagkakantidad nga abotong sa 199,787 real properties na igwa ining kantidad na 478,308,168 at yung mga motors vehicles na nagkakantidad ng 76,388,200 pesos. Ang please order subo sigun kay Congressman Attorney Bungalon kang ako Bicol Party List mahaloy hanggang January 10, 2025 pinagkumpirmaman kang budget kang sponsor kang AMLC na nahiling kang ahensya ang bastang sinibasihan para imbestigahan ang mga pogo huli naman sa money laundering. Katunayan subot may mga naghihiro na investigasyon na sa nasagibo at yung igwa naman na sampahan ng kaso kang nakaagilang ng abuso sinampahit ng Department of Justice ng 87 counts ni money laundering sigoo at silang 25 pang iba pa na igwang kaugnayan sa operasyon kang illegal na pogo. Pagdugog pa man ni Congressman Kel Bungalon kang Akbicol Party List na kadakog daan kang matutuklasan kung sakaling iningay talaga si suspended Mayor Kambanban Alice Goo magsabi na talaga kung talagang masabi ini kang katotohanan baka kadakog ka magluluwas ng mga politiko, mga pamusong pangalan ang nasa likod ng operation ng mga nakaaging aldaw dito sa Pilipinas. Rondang Raquel pigpopugong kaya kana pugo sa mga mataram. Iyo, so talagang pinanindugan talaga ni Alice Goo na isipir ang sa iyang sabi sa Rondang Philippines na si anong kunyan na si anong pagdisisyo sa iya sa Senado maski talagang may sarcastic ng ihapot sa iya talagang tindido ang dating alcaldesa na Daimon karang sabi nga ni Kayan I invoke my privacy sabi niya. So ang tabayanan ko hanggang sa talaga makikipagsagasan ni si Goo sa lado kang Senado pero sabi sa lado kang Kamara oras daan na talagang magkarami talagang may mga pangaran na malibigis na garudaasang niya kaya tabi pero ng pilit pinoprotektahan mga persona ini ni Alice Goo. Ang mahirap, siya talaga ang nagigisa itong mga kaibanan niya isintritibian na nagtutukaw, hihili siya. So, yan. Pero ni ba pinagsasakayan nga ni kanibang mga politiko gusto pa nga ning pakandidato na senadora si Alice Goo? Iyo nga ni baga, araw mo matalaga ang Pinoy, pag pinsisi ay nasa hot seat, ilugid ang nanggagana. So sa sakali, sa bagay, sabi baga kang Pinoy, kang Comelec, pwede siya.
pwede siyang mag-file ng certificate of candidacy. So, kung yun niya to, tapirang daw na lang, labalin to na ining bulan kang September, Agosto, ma-file na. First kang Agosto, ma-file na ng COC. Oktobre tabi, karon na Raquel, mapayan si OC ba kung Agosto? Baka sa October maga ang file kang COC. Kang mga kandidato sa mangyayaring midterm election sa mga sunod na taon. So, kung in kaso, dakula na naman ining issue kung sakali talagang, sabi nga ni kang patulan ng kampo ni Alice Goo ang nagtutulong sa iya na maglaban ng pagkasinagod. So, Sakaan Comelec baga, sige sa naman ako, kan mga kandidato daw, may mga diferensya. yung nga ni Tabi Karanggang Pili. So, siguro, para malinis ang lado kang Comelec, dapat sindalismo, dinigin muna ninja, sabihin ninja ang ahensya para man mapakinabangan kanyang Bank Pilipino. Sa bagay kaya, sa Comelec sa baga, ang piniligan tinatarang-tarang ng Pili, basta tatao, you can read, you can write, nasa tamang edad ka, tapos lihitin ng Pilipino ka, lihitin ng taga-dyan ka sa lugar na silang pagkakandidatuhan, may karapatan na mag-file ka sa inyong certificate of candidacy. Daw ka kriminal, convicted, pwede kang magkandidato. Iyo, so, dahil pa man, anak ko yan pati, nagdideklara man pati kayan, ang sarong mga kandidato tabi, Karodang Philip, na nuisance candidate, ang nadeklara kayan, mismo ang Comelec. Kaya dapat sila, limitin man ang sa isang ahensya yan, ang sabi kasi kaya mga kababayan. Hanggang karam lang dasin sa Karodang Philip, pero baka umang dahil sasabay sa hero, puro karam lang. Yan ang sa tuntugan ng information, halis petition, Dr. Cáceres, Deputy. Salamat karondang Raquel sa mga dugang mong informasyon haligyan sa luwas. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. May init na balita at issue. Tatalakay, bubusisiin, susolusyonan ni Manoy Wilbert Lee dito sa Ulat ni Manoy. Ito po si Manoy Wilbert Lee. Malaking pinsala na naman ang dulot sa agrikultura ng bagyong Hiner at Habagat. Bukod sa ayuda, pagkain, damit, gamot at tubig para sa mga apektado nating kababayan, dapat madaliin ang pagsasabatas ng panukala nating Essential Crops Insurance Act para mabigyan ng kompensasyon ang mga nasalantang pananim, kasabay ng pagbaha ang pagtaas din ng kaso ng dengue at leptospirosis. Kasama sa coverage ng PhilHealth ang mga sakit na ito, pero dapat dagdagan ng ahensya ang sinasagot nitong bayarin para mapagaan ang pasanin ng mga tatamaan ng sakit. Hindi ako titigil hanggat hindi nabibigay ang deserve ng bawat Pilipino na dagdag benepisyo mula sa PhilHealth. Libreng gamot at pagpapagamot. Gawin na natin. Hanggang sa susunod na ulat ni Manoy. Manoy Wilbert Lee. Yourself and your loved ones. Come to Secret Blood Salon and Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa!
Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asing nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Sining man ang mga minasunod na sponsors, nagiheras man kan sa indang mga biyaya sa kafiestahan ni Ina ngunyan na taon. Unong barangay, Nestor Andalis, San Agustin, Irigas City. Kagawad, Diosdado Ibasco, San Agustin, Irigas City. Unong barangay, Bobby Buena Obra, Bulwang Baaw, Camarines Sur. The Mizanine Cafe, care of Marco Mascolino, Manager. San Jose, Irigas City. 80 Reyes Salon, care of Genevieve and Arnel Reyes, Honor Manager. San Miguel, Irigas City. Honorable Ruben Biaris III, Municipal Councilor Nabwa, Camarines Sur. Mrs. Maribeth Marzan and Family, San Juan, Irigas City. Engineer Wilfredo O. Buksik, General Manager Casoreco 3, San Isidro, Irigas City. Barangay Kagawad Eugene Martinez, Bagaporo and Family, San Nicolas, Irigas City. Engineer Ariel O. Soriano, A.O. Soriano Engineering Enterprises, San Miguel, Irigas City. ¡Viva la Virgen! ¡Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Happy Fiesta sa satuyang mahal na inang Piña Francia. Welcome to all guests and devotees ni Ina from Dote Barreta Mansen family, Chief of Staff, Office of Congresswoman Biden Paul Mastura of Lone District of Maguindanao del Norte and Cotabato City. Nelete Marmol Gregorio and family, Calcedonia Street, San Isidro, Ergas City. Retired Fire Inspector Rosano Ronan and family, San Francisco, Ergas City. Jerry Navarez, Chief Land Transportation Office, Ligao City, Albay. Reverend Father Danilo Aguilar, Pares Press, Our Lady of Fatima Pares and Shrine, San Isidro, Ergas City. Bicolanja Aluminum and Glass Supply, owned and managed by Arnel and Helen Tan, San Miguel, Ergas City. Architect Sopronio Sani B. Maestrado and family, San Roque, Ergas City. Jose Manrico Rallo, San Isidro, Ergas City. Salcedo Gravel and Sand, care of family Salcedo, with 3 brothers and 1 sister, San Vicente Sur, Ergas City. Jane J. Vera, Seaport Trading, Stall number 3, Ergas City Public Market, San Francisco, Ergas City. Engineer Aris E. Hermoso, La Purísima Nabwa, Camarines Sur. Punong Barangay, Maricris Nini Ablan, San Jose, Baaw, Camarines Sur. Lanis Berting Home, Zone 1, San Vicente, Batu, Camarines Sur. Anita Tirao Apolinar, Kana Tarusan, San Francisco, Ergas City. Sa mga bisita sin devotos, welcome sa Bicolandia. Viva la Virgen! Viva El Divino Rostro. Uya ang sa mga sponsors sa gigibuhon na live coverage kan Peña Francia Fiesta, Manghentes Beach Resort, located at Barangay Pararao, Balatan, Camarines Sur. Owned and managed by Adel Manghente Fajardo and Blizilda Manghente Elevado. On Style Graphics Design and Services. Quality Print On Style Graphics Design and Services offers tarpaulin printing, sublimation, t-shirts, jersey, and many more. Located at T. Perez Street, Barangay Market Site,
Daraga Albay with branches at Tabaco City. Honorable Shai Fajardo Noble, Board Member, 5th District, Camarines Sur. Honorable Nena Garces Bagasbas, Municipal Mayor, Balatan, Camarines Sur. Honorable Maria Cecilia C. Cuarto, Municipal Vice Mayor, Balatan, Camarines Sur. Honorable Princess Garces Masbanwa, SK Federation President, Balatan, Camarines Sur. Attorney June Saldo, Municipal Treasurer's Office, LGU Balatan, Camarines Sur. Mrs. Joy Bermal Roman, Youth Development Officer 2, OIC, HRMO 2, LGU Balatan, Camarines Sur. And Honorable Mark Nino B. Casano, Barangay Kagawad, Siramag, Balatan, Camarines Sur. Sa Saindo Pugabos, Diyos Mabalos. Makamtan lugod niyato ang gabos niyatong kamawotan kan sa tuyang mga familia ngunyan nakapiestahan ni ina Nuestra Señora de Peña Francia sa gigibuhon na coverage kan RPN DZKI Radyo Ronda Iriga. Mensahe kan mga binasunod niyatong sponsors. Honorable Ruben de los Santos Briones, Municipal Councilor, Balatan, Camarines Sur. Honorable Punong Barangay, Nesitas Azur Birmas and Family, Barangay Luwasan, Balatan, Camarines Sur. Mr. Mark Anthony B. Abrera, Municipal Agriculturist, LGU Balatan, Camarines Sur. Pares Bisan Beach Resort, located at Zone 5, Barangay Kugit, Balatan, Camarines Sur. Owned and managed by Erna Bagasbas, Lalas Boutique, and Mini Mart, and BJSN Store, located at Siramag, Balatan, Camarines Sur. Jaja Events and Creations, located at Zone 6, Tubo-Tubo, Barangay Tapayas, Balatan, Camarines Sur. Owned and managed by Jason Sinavida. Jaja Events and Creations, manage and assist your events at very affordable rates. Also serves all kinds of events like wedding, birthday, debut, christening, anniversaries, seminars, and reunions. Zach's Flower Shop, located at Zone 5, San Miguel, Iriga City. Services offered: flower arrangement, bouquet, wedding decorations, symphony flowers. They also serve for all occasions and many more. Gemstar Trading, located at Siramag, Poblacion, Balatan, Camarines Sur. Services offered: ATM withdrawals, Maya, loading station, cash in and cash out, pay bills, and cosmetics items. Owned and managed by Dada, Malin, May, and Cami. Sa Saindo Pugabos, kami po nagpapasalamat sa indong padagos na suporta. Happy Fiesta and welcome sa Bicolandia. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Siring man, sa pagpadagos kan debosyon ki ina, asin pa sa salama, nagiheras man ang mga minasunod na sponsors kan Peña Francia Festival, ngunya na taon. Balatan Fire Station, headed by SFO4, Joel B. Dimewa. Coastal Med Pharmacy, located at Siramag, Poblacion, Balatan, Camarines Sur. Owned and managed by Maytay Zadorosan U. De kalidad na bulong sa ababang presyo. Selbina Pili Nuts Products by Josel Ani, located at Zone 2, Tapayas, Balatan, Camarines Sur. Selbina is one of the overseas pasalubong best choice. Selbina Products, pwedeng pang gifts or pang tokens. Selbina Products is also available at Robinson's Place, Naga City. Gainza Trade Fair, starting on September 12, 2024. Milestream Water, clean and pure to keep you safe and healthy. Located in front of Balatan Municipal Police Station. Owned and managed by Mr. Christian Elio. Sa Saindo Pugabos, biyayaan lugod kita ken kagurangnan. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Sa likod ka mga kadipisilan, mga nag-aging kalamidad, tensyon panseguridad, kasindaing umpok na karilibukan sa bilog na kinakban, padagos mo kaming binabantayan.
Salamat po ina sa uruan daw mong pagpadangat. Ang bilog na kabikulan, yaon sa pagranga kan sa imong ngaran. Halit kay Congressman Zaldico, Congressman Gil Bongalon, asin kan bilog na Ako Bicol Party List. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Valued shoppers, maximize your savings with our Valuecard Day on October 12, 2024 and enjoy up to 65% off on variety of housewares, groceries, and appliances exclusive for all Valuecard holders. So this is the chance to score incredible deals on the items you need and love. So don't miss out. Visit us today to get your Valuecard and unlock these amazing discounts. Only at Gaisano Capital Iriga, where you can buy more and spend less. Per DTI Fair Trade Permit Number R5 Camsur 83 Series of 2024. Prices of goods are very low. Valuecard Day Mechanics. 1. Valuecard is worth 120 pesos and can be purchased by anyone. 2. Only Valuecard holders can avail the selected up to 65% discounted items at the Valuecard Center. 3. To avail the discounted items, present your temporary, supplement, or permanent Valuecard in your identification card upon payment of your chosen items. 4. Purchase items with a 65% discount from the Valuecard Center is only payable in cash and cannot be paid by points earned by your Valuecard. 5. Items are categorized from supermarket and department store. 6. Purchase made from the Valuecard Center is not entitled to earn additional points. 7. Valuecard can only earn points upon purchase of regular items. 8. Promo offered is not valid or applicable with ongoing promos and discounts. 9. The Valuecard Center is only open on the following schedule: 9:30 a.m. to 1 p.m. and 3 p.m. to 7:30 p.m. 10. Employees of Gaisano Capital Iriga are disqualified from joining. Per DTI Fair Trade Permit Number R5 Camsur 83 Series of 2024. The best place to shop for all. Masakit ba ang iyong ulo at katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulo at katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy nakaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Sa satuyang pagkaburunyog bilang deboto asin boyadores ngunya na kapistahan, dayta malingawan ang maging tunay na Kristiyano sa pagpamili, pagsilbi asin pagtabang sa satuyang kapwa. Lugod maging inspirasyon ang satuyang inang Peña Francia, paduman sa dalan ng katotohanan asin pagkamuot. Sa ngaran kan University of Northeastern Philippines, Partido College, Sangkut CCDI, asin bilog na pamilya Alfilor. Ini po si Attorney Pichi Alfilor Moreleda, nagbabati sa Indonesia kung maugmang kapistahan ni Nuestra Señora de Peña Francia. Viva la Virgen! Ngayon na bulan ng Setyembre, sa tuyang isinisilebrar ang ikasanggatos na kapiestahan kan patron kan Bicolandia na si Nuestra Señora de Peña Francia. Sarong ing granding selebrasyon na kung saan nagkakatiripon ang mga deboto ni Ina. Bako lang digdi sa Bicol Region, kundi kan bilog na kristyanong komunidad sa kinabaan. Lugod man po na maging maugma ang selebrasyon, ilikay man lugod kita sa anuman na katibaadan. Ini po ang sa indong kasurog sa serbisyo publiko. Police Brigadier General Andre Perez Dizon, kan Police Regional Office No. 5.
nagmamawot nin maugmang pagsilibrar kan Piña Francia Festival. Lauman po nindo na kami mataonin proteksyon sa lambang saro. Hinahagad kuman ang sa endong kooperasyon para sa matuninong na Piña Francia Festival. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Ang manihamiento kan RPN DCKI Iriga ang nagpapaabutin pasasalamat sa samuyang major sponsors para sa live coverage ng Traslasyon Procession, Military Parade and Fluvial Procession 2024. Former Senator Laila M. De Lima and family, Iriga City. Viva el Divino Rostro! Viva la Virgen! Barreta Asin Plática ni Philip Baracena. Barreta Asin Plática ni Philip Baracena.
Ang RPN DCKI ang nagpapasalamat sa minasunod na sponsors kan Peña Francia Coverage 2024. Police Colonel Virgilio Olalia Jr., Provincial Director, Camarines Sur Police Provincial Office. Honorable Judge Timoteo Pangad Jr., RTC Branch 60, Iriga City. Retired Fire Brigadier General Ruben Biares Jr. and family, Nabwa, Camarines Sur. Retired Police Brigadier General Elmer Mora, Dean, College of Criminology, Segura Technological College, Francia, Iriga City. Retired Fire Senior Superintendent Lorenzo Reliosa Jr. and family, Iriga City. Police Colonel Julio Cesar Domingo and family. The men and women of Iriga City Police Station. Police Lieutenant Colonel John King Kalipay, Chief of Police, Nabwa MPS, Nabwa, Camarines Sur. Fire Chief Inspector Junjen Novella, Fire Marshal, Iriga City Fire Station. Police Major Andrew Alcomendas, Chief of Police, Milaor MPS, Milaor, Camarines Sur. Jail Chief Inspector Freddy Caballero II, Warden, Iriga City District Jail, La Purisima, Iriga City. Fire Inspector Geoffrey Barasina, Municipal Fire Marshal, Nabwa, Camarines Sur. Attorney Maharlika Ramon Waferina II, City Administrator, LGU, Iriga City. Honorable Vice Mayor Edsel Serrano Di Maiwat and family, Iriga City. Honorable City Councilor J.M. Amoroso Grimaldo and family, Iriga City. Attorney Leo Arnel Kaayaw and family, Iriga City. Former Board Member Carlo Batalia, Camarines Sur. Office of the City Tourism, Iriga City, headed by Engineer Nona Vanessa Monconbanua Santiago. Office of the City Agriculture, Iriga City, headed by Mr. R.J. Ramirez. Office of the City Engineer, Iriga City, care of Engineer Eddie Belmonte. Civil Security Unit, Iriga City, headed by retired Major Audi Jose Di Villa. OSCA Office, Iriga City, care of Mr. Perfecto Piwi Gascon. Public Information Office, LGU, Iriga City, care of Miss Eileen Alferez. Social Security System, Iriga City, care of Miss Maria Janet Ibuenga, Branch Head. Police Colonel Ruben Dalit Padua Jr., PNPA, Silang, Cavite. Architect John Christian Di Maiwat and family, San Nicolas, Iriga City. Police Captain Philip Lanoso, ABSI Group, Aviation Security Unit 5, Bicol International Airport, Legazpi City. Punong Barangay Nita Agnas Fortuna, Barangay San Jose, Nabwa, Camarines Sur. Punong Barangay Eduardo Di Maiwat and family, Perpetual Help, Iriga City. Punong Barangay Chofilo No Ibareta and family, Santo Domingo, Iriga City. Barangay Kagawad Eduardo Melvin Alfilor and Mrs. Abigail Alfilor and family, San Roque, Iriga City. Emilio Teo Di Mabayaw, San Isidro, Iriga City. Ace Eugene Prades, San Antonio Obon, Nabwa, Camarines Sur. And retired Police Brigadier General Jerry Fordalisa Biaris and family, Nabwa, Camarines Sur. Viva El Divino Rostro, Viva la Virgen. Ang RPN DCKI ang nagpapasalamat sa minasunod na sponsors kan Peña Francia Coverage 2024. Mr. and Mrs. Roger and Lilibet Bagalaksa and family, San Francisco, Iriga City. Ngo and Sons Trading, San Roque, Iriga City. Masuso Spring Resort, Pool 2, San Isidro, Iriga City, care of Boboy and Milet Robles, Moralio. Iriga Joe Hardware and Auto Supply, San Miguel, Iriga City, care of Michael Ngo. France Emporium and Texway, San Roque, Iriga City. Iriga Shell House. Hoop Life Sports Apparel, Masuso, San Isidro, Iriga City, care of Anjo Robles. Multibrand Distributors, San Roque, Iriga City, care of Richard Bonacqua.
Zion Castiel Hotel and Reception Hall, Masuso, San Isidro, Iriga City, care of City Councilor Melnan Daday Robles, Moralio. Iriga Metal Forming Incorporated, San Jose, Iriga City. Lux Trading, San Nicolas, Iriga City. Shakey's, Iriga. AMC Calleja Upholstery Supply and Repair Shop, San Miguel, Iriga City. Egay Catering Service, Gabas, San Nicolas, Iriga City. Paper Mart, San Francisco, Iriga City. Vet Zone Animal Clinic, door number 3, Benito Building, Maharlika Highway, San Nicolas, Iriga City. Maria Karen Beauty Salon for Men and Women, Priela Building, Market Site, Nabwa, Camarines Sur. Paulina Gas Station, Sawang, Oson, Masbate. SN Hobby Engineering Services, San Nicolas, Iriga City, care of Engineer Sunny and Magnolia Hove. Dasas Food Hub, located at Kubo, Palaisdaan at iba pa, along Nabwa, Iriga Highway, San Jose, Nabwa, Camarines Sur, near Dalan-Dalan. Seps Food House, beside Gaisano Capital, San Roque, Iriga City, care of Janaline Olea. Mrs. Christy Albia and family, San Nicolas, Iriga City. Maria Gracia Ibarientos Sanao and children, Chin Chin and Noy Noy. Engineer Chito Beredico and family, Santiagoyang Nabwa, Camarines Sur. Mr. Jack Portella and Mrs. Malin Velasquez Portella and family, Springfield Subdivision, San Miguel, Iriga City. Engineer Aris Hermoso and family, La Purisima, Nabwa, Camarines Sur. Engineer and Mrs. Pobleo Ebron Cortez Jr. and family. Engineer and Mrs. Eves Igana Cortez and family, Inorogan Street, Santo Domingo, Iriga City. Mr. and Mrs. Salvador and Arlene Espares and family, San Roque Poblacion, Nabwa, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Ulysses and Laura Salvadora and family, San Agustin, Iriga City. PSMS, Jeric Buena, HRDD, PNCO, Iriga City Police Station. Mr. Pashis Singh, Indian Sikh Community. And Intel Operatives of Nabwa Municipal Police Station, Nabwa, Camarines Sur. Salamat po sa Indo Gabos. Viva El Divino Rostro! Viva la Virgen! Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars, asing iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa ning diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto sa Gungunyan. Pamilya padala, ML Kwarta padala, mula sa M. Lulier, mabilis, madali, maaasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan, sa M. Lulier, aming pinagkakaingatan. Padalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroroonan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Isa sa mga dahilan kung bakit nabubuo ang katarata at glaucoma ay dahil sobrang pagbabad sa araw. Nagdudulot ito ng pinsala sa mata. Sa iBerry, protektado ka para maiwasan ang pagkaroon ng katarata, glaucoma, mga alapaap sa mata at malabo na paningin. Ako po ay si Rinaldo, meron po akong katarata. So nag-alala po ako, natakot dahil sa problema ng mata ko. Narinig ko po yung iBerry, sinubukan ko po at maganda po ang naging resulta. Madalas kasi ang pamumula ng mata ko sobrang kati. Dahil sa iBerry, naibsan po yung kati at nawala yung pamumula. So lifetime ko na po siyang gagamitin. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan. 17 pesos sa isang kapsul. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena.
Balik po kita digdi sa tuyang programa. Pana po kitang 21 minutos makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Oy, good morning sa grupo ka na Social Security System digdi po sa siyudad kan Iriga. Sa pangingenot ni Mama Janet Benga na branch head. Magkakaigwa na naman po sindanin na race ngunyan na pagkaldaw ining run after contribution bidders. Kampanya ka na sinambit ng ahensya kan sa tuyang gobyerno. Pit duman sa mga busing. Mga kumpanya na dai pinaghuhulugan nin tol-tolan sa indang mga empleyado. Kumbaga mandatory po ini obligasyon kan mga busing kan mga business establishment na ihulog an uhulugan an sa indang mga empleyado kapit sa benepisyong itinataw ka na social security system. Kundi ako self-employed sa diring naguhulog personal nanganing pag-abot ka na panahon may malauman man lamang kita dawa dikit basta igwa masakit po ang tao pag naggugurang na mayo lamang linalauman ay taman na pwedeng iasa na sanaan buhay ta sa mga kapamilya kung kita maedad na. Minsan pati igwaman mga kapamilya na mayo man pakiaram sa indang kapamilyaan iba. Sabi ka na magurang ko kan nabubuhay pa. Daimi ngaya uubuson ang samuyang pensyon. Kakabihira ngaya kan mga aki na nagrurumdum sa magurang kung ikagurang na. Minsan talaga digdi sa kinaaban. Lalong-lalo na po ngunya ng mga panahon na ibang mga millennial na pinagrurumdum sana kung ano ang makukuha sa magurang. Katapos magparalapigot na mapa-eskwela, mapadakula, so sa indang mga kaakian, pagmarhainan bugtak, linilingawan na mga magurang kung minsan. Kaya sabi ko ngunya ng mga panahon, tama pala, so sabi ka na sa kuyang mga magurang na dapat igwa kang nasaray-saray. Pag ika maedad na may nag-aabot man sa imo dawa dikit bulan-bulan pangsumpay buhay padagos niya to itong manunungod po digdi sa child labor pera digdi makakaresibi manintabang pang edukasyon asin pang kabuhayan ang mga nasambit ng profile child laborer sa nasyon. Kasabay kay niyan puspusan man subuot ng monitoring sa gabos na riyon tanganing mabantayan ini. Kaibahanan mga lokal na gobyerno asin iba pang ahensya kan gobyerno. Diretso kan mga aki na mabuhay na libre asin ligtas hali sa anuman na klase kana sa pirita na pagtatrabaho asin obligasyon kan mga magurang asin ka na gobyerno na maprotektaran na nasambit ng diretso. Tangon yan pong mga panahon, minsan mahiling mo kadakol kan mga kaakian na amay pa, lumbod pa. Nagaharanap buhay na ta, minsan pinapabayaan man kan mga magurang. Ano bang mga magurang kung minsan basta imundag na ang aki, guanganing ibang magurang inaapon sa nabagaan aki kung sa insain.
Hoy, good morning ki Mama Sia Altamera Moreles. Salamat sa pagbisita po digdi sa Samuyang istasyon. Kumusta man ki Gemini Puso dyan po sa Nasyon ka na Lebanon. Ilin Baracena Rambuyong, asin Manuel Salcedo Aguilar dyan po sa Nasyon kan Saudi Arabia. Asin sa sakuyang classmate, batchmate kan elementary dyan sa San Isidro Elementary School, digdi po sa siyudad kan Iriga. Nayaon nangunyan sa Nasyon kan Canada. Si Nilita Marmol Gregorio. Nakapreparar naman na bastanting numero kan mga podpacks para sa posibleng paglamasa kan La Nina digdi sa dakulang party kan sa tuyang nasyon. Inian pigsyerto ni DSWD Director of National Resource and Logistics Management Bureau, Leo Quintilla, kasabay ka na pagsisyerto sa padagos na nakapreparar ka na ahensya. Sigun ki Quintilla, iguana ni na 1.54 milyones na family food packs na naipreparar na ang ahensya asin kadakol sa mga inian naka-preposition sa manlain-lain na mga field office. Dakulang bultong o bulto kainian na sa Bicol region na iguanin na kabilugan na 154,000 food packs mantang Panduan Caraga na iguanin kaput na 144,000 na family food packs. Kadakol man subot nen food packs ang ipinadarakan DSWD sa mga field office kay ni duman sa Northern Luzon asin magin sa Region 12. Sa presente, padagos-dagos man subot ang ginigibong pag-repack sa mga food packs. Sigun kikintilla, focus kan DSWD ang mga lugar na piglalauman na matatamaan kan mga makukusog asin dagos-dagos na pag-uran siring kan mga probinsya sa sirangan na parte kan nasyon. Asin mga probinsya sa Visayas asin man Mindanao. Hoy, kumusta man palan ki Konsyal Manolo Xiano Luzon. Yan po sa Banuan ka na Nabwa Camarinesor asin man dyan sa Antipolo Old Nabwa. Ki retired Air Force Alex Celeste, ki Grande asin man ki dating Kagawad Lowiliano. Antes po kitang magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, right for isang labanan yan. Right for blue. Ride Bar
Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Diba dumit man siya? Hello Pride Bar Blue. Isang laban lang yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. 7 healthy habits para sa high blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon,
Labwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Tolentino ng bawat Pilipino. Sa problema ng tubig, internet at kuryente, dapat bigay todo ang solusyon. Dapat mas magandang serbisyo, mas mababang singil. Pag si Senador Tolentino, bigay todo. Let's shop and let us have fun here at Gaisano Capital. Nice place for all of us to go. Prices of goods are very low. It is a place for you and me, where you can count in any way. Perfect store for the family at Gaisano Capital. So come buy more, spend less. Luzon, Visayas, Mindanao with Gaisano Capital. The best place to shop for all. Let's shop and let us have fun here at Gaisano Capital. Nice place for all of us to go. Prices of goods are very low. It is a place for you and me, where you can count in any way. Perfect store for the family at Gaisano Capital. So come buy more, spend less. Luzon, Visayas, Mindanao with Gaisano Capital. The best place to shop for all. So come buy more, spend less. Luzon, Visayas, Mindanao with Gaisano Capital. Gaisano Capital. Gaisano Capital. The best place to shop for all. The best place to shop for all. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Iguana kitang 38 minutos. Makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Kumusta sa mga parantabay niya to? Diyan po sa Merkado Publiko ka na siyudad nin Iriga. Sa mga amiga na mga paratinda. Paratinda nin bagas, feeds, o ano pa man. Ki Sheila Lasat, asin man ki Manoy Ed Centillas. Siyempre ki Lilian No Obero. Sa mga amigo tang market enforcer. Sana mahusay nindoan na merkado pirmi. Na itong mga nag-aagi ay maulangan. Kan mga nagkapirang para papadyak. Dapat so no parking. Dahil pag para paparkingan, anong serbi po kan nakabugtak dyan na no parking. Tapos kadakol kan nakapark ay ano na yan. Sabi so mga trapal, pagbabawal na tayo ang ginigikanan kan kasulo, mala takadakol na lugod ng abing-kabing na mga trapal na naman dyan sa Merkado Publiko kan Iriga. Ang nagakod pati harababaon, pwedeng masabit ang nagsasaod, ang nagbabakal. Kita nagtutuyaw sa namang kita kan na obserbaran ta dyan sa Merkado Publiko. Kung husay man, magayon ang kamugtakan kan merkado di maray. May mga bareta nga na, ibang mga paratinda na ilipat na daangaya kami. Marani dyan sa Central Terminal kan syudad nin Iriga. Sabi man kan iba, no arin daw yan. Haloy sa nangaya. Ayaw pala mga ni kaming ngayang nahihiling.
na paglilipatan dyan sa Ranican Terminal, yan lang. Kaya minsan din mo na magparatararam nin kung ano-ano ta nasusudyan lugod, lalo na po ang mga politiko. Kan panahon ni karampanyan, kan nagtalikod pang eleksyon. Kung ano-ano ang mga promesa kan mga politiko, tapos kung nasusudyan na dahil man nangyari sa mga pigpara promesa, sisingilon man ka mo pag abot man giraray kan eleksyon. Lalo na sa mga nagpara promesa sa ng mga politiko. Mas binsido ako sa mga politiko na bako man sobrang dunong, pero nagtatrabaho, may nagkakaharaman. Kaysa man sa sobra ng dudunong, kung duman sa kongreso, kung sa insain, abang sisiram magtaram, mayo man sa gibo. Mas maray pang daing gayo nagpaparataram, basta dakulan nahahaman. Yan na mga panahon na suyaanan sa tuyang mga kababayan pag ang politiko sigan na promesa. Nangaya arog kay niyan gigibuhon ko. Ang syudad kan Iriga halimbawa paatupan ko. Nanganing dai na mainitan ang mga nagbabakal. An merkado gigibuhon kong magayon alagad anyari. Mapatugdok ako nin bagong merkado. Kung ano-anong mga baguan pagpapara promesa po ka na ibang mga politiko kundi mayo mambagang pagbabagong gayo. Kidigdi sa probinsya kan Camarines or naririsayan kan mga kababayan niya to karo ngaya sinda sa naman ang nagbabaguan buhay. Kami ngayon mga nagtitios ng mga taga Camarinenses, iya dati ay indah pag arog po kayan na nangyayari so mga inaasahan tang maserbi para sa satuyang kapakanan kung minsan iyo palugod ang nagpapatunod. Ang bilog na ringkunada, nakatutok na, kipilig para sena. Kaya ang masasabi ko dyan, maghinguhan na lang ang lambang sarong Pilipino. Habang sakit na po kan pagbuhay, digdi po sa satuyang nasyon. Mahigos nag-aasenso pero sugakon atrasado man ang pag-asenso. Kung sige sa naman ang asa kan iba sa gobyerno na ayudahan, yan ang problema. Kadakol nga ng mga nakatiwangwang na daga, mayo man mga tanom. Ano ba, hugako nang magtanom ngunya ng mga panahon, mas gusto pa nindang pagparatawaan sa nakan ayuda hali sa gobyerno. Dakol po baga mga programan sa tuyang gobyerno na kung ano-ano na sana para maaling-aling, mabulong-bulong sanan kapag tiusan kan mga namamanwaan. Yaon dyan ang purpose, yaon ang tupad, may listahanan pa. Kung ano-ano na sana, basta matawaan sana nin dawa dikit matawan sanaan sa tuyang mga nagtitios na kababayan nin pang bulong-bulong sa saindang kapagtiusan. Kaya minsan ang pagbabago sa Pilipinas yaon sa klema kan tao. Isip ka na mga tao nagbabago man permi. Hindi nga ni sa iriga kadakol na ba kan mga nahiling kong nagpaparayaba-yabang mga diferensyado diyan sa kasentruhan. Basta nagrarani na ang Disyembre, nagdadakol man ang mga diferensyado na nagbabaray-basay digdi po sa syudad kan iriga. Napot ko daw yan kay Konsyal Sani Maestrado.
Kung ano ang masabi niya, nagdadakol ang mga diferensyado. Digdi po sa siyudad kan Iriga. Nagpapakonsuelo na lang kita kaysa magpara-konsumisyon. Konsumisyon sa eleksyon, konsumisyon sa mga bill. Tapig papara langkawan ang mga bill ganyan. Sabi nga ni kan ibang mga konsesyonер ng tubig, digdi sa Iriga, uy, nagparamahal lugod ngaya. So, singil sa tubig kan maki-joint venture. So, Iriga City Water District sa Prime Water. An Kasoreco 3, iba man po ang istorya. An sabi kan enot kan mga nagtalikod na aldaw, napakarhay ni Acting General Manager Willie Boxit an Kasoreco 3. Mayo na daang huma na puputulan kan nagkapirang mga power supplier. Naging triple A pa. Dahil kitang question dyan. Kundi ang pagparalangkaw sa singil nin kuryente digdi po sa Rinconada area, yan unquestionably dapat konsultahon man lamang sa mga member consumers. Dahil magparabuot sa nan Kasoreco 3, sabi kooperatiba. Kung kooperatiba, dangugon man ang kapakaanan kan mga consumers. Bakong sinda na lang po nagpaparadesisyon kung ano ang ipagbuot palan ka na Energy Regulatory Commission pagpaparasunodon na sa nanindo. Halimbawa pala na magpaluwas nin memo ang ARC para sa Kasoreco 3, nagibuon sang gatos ang rate per kilowatt hour, masunod ka mo ay pambihira. Kung arog na kayan ang sistema, ang pigrarason, nagsusunod siya na sa ARC. Sige, sana pala nang sunod sa ARC. Dawa sa mga member consumers kan Kasoreco 3 entero ng nasasakitan, nagagabatan, tangani sa nang makabayad kan bulan na nababayadan. Kan mga enot na panahon, saludo ako sa naging padalaga ni Acting General Manager Willie Boxit sa laog kan Kasoreco 3. Alagad ko niyan, garo nagbabago ang aura. Ang dalagan sa laog kan kooperatiba, kung baga kooperatiba ang Kasoreco 3. Tani ba dahil man nagtutupod na kooperatiba pa ang Kasoreco 3? Kooperatibang yan, dinadangog ang mga member consumers kung ano man ang sendang namamatean sa pagparalangkaw ka na taripa sa singil kan kuryente. Papud manin agma. Dinadarasan na baga sa mga parapol-rapol. Tapos kung anong mga question kan mga member consumers na gusto manindang ipaabot, dahil man minsan dinadangog. Gwa man ko tang mga direktor kundi inda kung ano man ang ginigiri bukan mga direktor po sa Kasoreco 3. Tangon yan, mayo na bagang naggigirong na ni sarong direktor sa laog kan Kasoreco 3. Dapit digdi sa paglangkaw ka na singil sa kuryente. Taan sa tuya pong mga kababayan, naglalaom sa mga direktor na ini na yun matabang sa kapakaanan kan mga member consumers. Bakong butabungog sa mga ipinapaabot sa inda. Kundi garon nangyayari kaya ginagamit sa naman ang mga direktor na ini kan Kasoreco 3. Haloy ng panahon, kadakol na po mga naging direktor sa laog kan Kasoreco 3. Mayo man bagang nabago sa Kasoreco 3. Ang nabago sana so general manager tabako ng Tagadigdi. So mga Tagadigdi, dahil man nagharaloy, kumbaga dahil man gayo napakaray sa sistema kan Kasoreco 3.
Saro pa sa nakakaraot po sa laog ka na sarong kooperatiba nin kuryente ang pagparapakiaram po kan mga politiko. Yan po ang katotohanan dyan. Takunday pigpapara pakiaraman kan mga politiko an lambang kooperatiba nin kuryente digdi po sa satuyang nasyon. Kakatultul man ang dalagan ka na sarong kooperatiba nin kuryente. Pinakiaraman na po baganin mga politiko na ulan paksiw. Kumbaga, imbis na makatabang, sindaman sana nagpapatunod kan sarong kooperatiba nin kuryente. Ang bilog na rinconada, nakatutok na, Kipilit para Sena. Wala lang po kitang 9 minutos, antes po kitang magpaaram. Kumusta man sa mga amigo, amigatang mga teachers sa pampublikong eskwelahan digdi po sa siyudad kan Iriga. Awot pa man lugod, malabo-labo na ang pagkukonstruhir ka na bagong division office ka na DepEd digdi po sa siyudad kan Iriga, dyan sa Iriga South Central School. Lalagatak na 65 million pesos ana budget ka na 2-story building. Report! Ano, nasa linya man si Karondang Kim, pasok. Karondang Philip, sa may Plaza Quezon. Kasi na ibuan civic parade kunya na pag-aga digdi sa may Plaza Quezon. At kunyan sa tuwing na paraan ang mga ang nag-aagi niya sa tuyang pinamumugtakan digdi sa party digdi sa may grandstand iyuan ang mga barangay officials sa manlaylay na barangay Siyudad kan Naga. And ang yan yaon ang kasunod ng printaan majority funds kan Central Bicol Agro Nakakali Foundation yang digdi. And saga may mga ibon man ang military parade and competition kunterong pigulan dyan mapartisipar na mga manlaylay na eskwela. At dyan, mag-apos ni Karondang Philip sa ang participantes kayo ni Kadakol, may mga bikers, may mga riders, and mga government organizations, may mga iba-ibang grupo. And kung yung ganun baga, kaso may mga pinag-apangan at mga ini, may mga sikat na vlogger mga sa Siyudad Naga na kabali sa civic parade ng pagka-aldaw ng Biyernes. Webit pala. Si Papa Kaloy. Sa ganito nga si Karondang dating Karondang Eman sa tuyang aram ko yan digdi baka makainin kamera sa Karondang Philip. Nag-review na kita digdi sa pagpapadiring kita naman sa sitio. Nag-gawin na Philip. Yun, ang dapat nakalpanahon digdi, pakmaro ka nakalit na alda. Yun yan na. Nagpapara putol-putol bagaan na signal ni Karondang Kim hali dyan sa Siyudad kan Naga. Nadiritsoan ang naputol. Nagkukuro-kuro sana tapos biglang nawara, nadiritsuhan ay ano ng mga signal ini kan telcos digdi po sa tuyang nasyon.
So bago nga ni, nag-aapod ako digdi sa istasyon dahil lamang nagraragong-rong sa signal. Kunyaon pa si dating Presidente Rodrigo Duterte, pagtatanggalan ko kayo ng prangkisa. Ano doon masabi kay ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Laloy na pong problema ini kana mga telcos dahil nare-resolveran. Ang pagparaluya-luya kan internet connection. Dan mas malala kung biglang napuputol, nawawara ang signal. Namayo man na nagsisignal jam. Nagsasadiring magwara nin signal ang mga telcos digdi po sa satuyang nasyon. Yaman po ang mensahe ka na sikat na doktor na si Willie Ong para sa mga magurang asin mga jóvenes. Regarding my sarcoma diagnosis, my gut feeling is that it came from unnecessary bashing from troll farms and others. I have no risk factors for cancers. Hence, my bashing explanation is not really for me but for all the young generation of Filipinos who have mental health problems from unfounded criticisms and social media. I really love the younger generation no matter who you are and who you choose. Truly, I love you as you are. God loves you. I forgive you if you bashed me in the past. For the children and young adults, stay strong, fight with me. Forgive your perceived enemies. Keep living, keep loving. That is all I ask of you. Doc Willie Ong. Tapos, igwa padigdinin pahabol. PS, sa mga kabataan, mahal na mahal ko kayo. I prayed so long so that I can reach you. Thank you, God. PPS second chemo cycle today, lost 98% of my hair. Repeat PET scan in 3 weeks to see if have progress. Good or bad news, only God knows. I love you all. Yan po ang mensahe kan sikat na doktor digdi sa satuyang nasyon. Kaya pag-abot sa mga arog kaining helang talagang maski nga ni mga mayong helang, kumbaga daita man masabi na kita perming masarig digdi sa kinaaban. Tapos ang kagadanan, mahala na kayaan si dating manager Melvin Barayoga. Kung ano masasabi niya. Kayitan nakakaaram kan punerarya. Kaya pagyaon kita digdi sa kinaaban, nabubuhay di palabi-labi. So tama sa natin aning minsan baga sa sobrang kasikatan nalaos man. So arog na nga ni kayan sikat na doktor inabutan ni na matinding helang. Mayong makakapagsabi sa satuya digdi na ang satuyang salud, ang satuyang buhay, perpekto. Igwasan ang mga pangaran na perpekto. Bueno, inabot na po kita kan oras ka na satuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa pagpaabot ni na informasyon si Karondang Kim asin man na Raquel Caceres. Lado technical si Cha Benaobra, sa information si Ricky Sagayap. Sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon, asinman si Engineer Abelindon Toralyon, sa muya pong Chief Technician. So grupo, namimiss na si Apa. Kung
mayaon ka sa kamurawayan, giromdumaman kami, apa? Si Ma'am Kyle Riago Legasyon. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay.